hita bai ganup ari, humbai haetek-etekonmu, o boruku. Bois ni gogoh do inang, hanai na dua orang tuamu, marpala-pala do inang mangkopkop ho. Patumpu nasi nari, laho marpolisi sikolahmu, bohal bani goluhmu boruku. Malas uhur mangidah, simbur magodang ho inang, na gabe rudang bani goluh on. Hape inang, sadari on, misir ma ham, malangkahkon langkahmu misir hu jabumu. Tapi domma jam 10. Harus berangkat hita gereja tadi. Bani nasiam tondong nami, nasiam mambaen tonggo ta laho berangkat. Bengkam. Sing, alani songon marbahasa Simalungun lang pala. Lang pala mau. Oke, bahasa Indonesia boi do. Oke, bahasa Toba boi do. Apalagi bahasa Indonesia di sana. Bengkam mana? Kita berdoa. Bapa di surga, Bapa yang baik, kembali kami mengucap syukur dan terima kasih di hadapan Tuhan di pagi hari ini. Karena Tuhan masih memberikan kami kesehatan, Tuhan juga masih memberikan kami berkat, perlindungan, sehingga bahwa pagi hari ini kami boleh berkumpul di rumah ini dalam keadaan sukacita. Engkau tahu, Bapa, pada hari ini kami akan melaksanakan, yaitu parpadanan, panogolan kami akan dilaksanakan di gereja pada hari ini. Semua acara demi acara kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Kiranya kami semuanya juga Tuhan berkati, berikan kami kesehatan agar di setiap acara nanti kami boleh mengikuti dengan baik. Bapa di surga, mungkin keluarga kami yang mungkin di perjalanan menuju tempat ini, timpakan mereka dengan penuh sukacita agar kami boleh bersama-sama melaksanakan acara ini. Terima kasih Bapa, dosa pelanggaran kami terlebih dahulu hapuskan dari hati kami masing-masing agar kami layak menerima berkat yang akan Tuhan berikan kepada kami. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Hari ini hari bahagia. Dua insan bersanding mesra, berjanji seia sekata, mengarungi bahtera bersama. Jika badai datang menerpa, ingat Yesus selalu beserta. Jadikan Dia sebagai kepala dalam rumah tangga. Horas ma banta ganupan. Jadi sian Bapa, Bapa Inang, hita haganupan na martumpu bani panorang on, bani ibadahta, bani ibadah parpadanan parhajabuan, di panorang sadari on, ipangindo nami banta haganupan totap ma hita memakai protokol kesehatan, na masuk hita hu gereja on haganupan na marmasker, ya. Ase porini on pe holi humbani hasomanta bani kepolisian na hadir, tetap hita ibagas kerja sama na dear bani ibadahta bani panorang sadari on. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Anjaha Jahowa do na mardalan i lobei ni sidea arian marhitei hombun, na jongjong mambobahon sidea i dalan ai, ia borngin marhitei apuy, na jongjong bahen suluh bani sidea, ase boi sidea mardalan arian pakon borngin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsuluh, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani iramoti Ham do hanami na sandokah ronsi sadari on. Roh do hanami pakon sidea na laho mangadongkon parpadanan marhajabuan i lobeiMu. Ase patotap anjaha pasu-pasu Ham ma padan ni sidea na dua on marhitei pangkaholongiMu. Urupi anjaha parmaloi Ham ma sidea, ase totap manggolom padan ni sidea ronsi ujung ni pargoluhan ni sidea. Balosi Ham ma tonggo nami on, halani idop pakon holong ni ateiMu. Amen. Hundul ma kuria, doding hita. Ham do bonani na dear haganup. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 6, ayat 1 das hubani ayat 2. Hubanta haganupan bani ibadahta bani panorang sadari on, dalanhononta do acara marpadan, janah songon na dob iarusi hita, parpadanan on sebagai bagian manungkunhon pasal ketulusan pakon kesungguhan ni sidea na dua, ibagas membentuk sebuah keluarga, sonai age manungkunhon humbani orang tua, na lang adong be sangkut ni sidea laho manjalo pasu-pasu partongahan jabuan. Halani ai iontang hanami ma ham Amelia pakon Armando, ase jongjong ma nasiam. Pertama isungkun nami ma ham, Armando Mikael Saragi Garingging. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Amelia Oktrina Purba Simanurang on? Humbani bulat ni uhurmu do? Humbani bulat ni uhurhu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean. Sirsir do ham? Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani naboru na legan, domu hubani rencana parrumah tanggaon? Lang adong be? Lang dong. Sungkun nami ma homa ni ham, Amelia Oktrina Purba Sikumondong. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Armando Mikael Saragi Garingging on? Humbani bulat ni uhurmu do? Humbani bulat ni uhurhu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan, sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean. Sirsir do ham? Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani dalahi na legan, domu hubani parrumah tanggaon? Lang adong be? Lang dong. Tarima kasih ma, hundul ma nasiam. Iontong hanami ma nasiam orang tua ni sidea, ase jongjong i tempat. Nasiam na matoras ni Armando Mikael Saragi Galung. Lang dong be padan ni niombah nasiam on, dompak naboru na legan, domu hubani partongah jabuan, janah lang adong be sangkut ni niombah nasiam on, manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be, Bapa? Lang adong be, Nang? Lang adong be tene. Sungkun nami ma homa nasiam, orang tua ni Amelia Oktrina Purba Sigumonrong. Lang adong be padan ni niombah nasiam on, dompak dalahi na legan, domu hubani partongah jabuan, janah lang adong be sangkut ni niombah nasiam on, manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be, Pa, Inang? Lang adong be tene. Ya, tarima kasih, hundul ma nasiam. Surat parpadanan laho marhajabuan. Hanami na dua na martanda tangan bani surat parpadanan on, na dob martunangan, ai ma: Sada, goran Armando Mikael Saragi, anak ni Bapa L. Saragi, tinubuhkon ni Inang Sintua R. boru Girsang, kuria GKPS Kabanjahe Kota, Resort Kabanjahe. Dua, goran Amelia Oktrina boru Purba, anak ni Bapa J. Purba, tinubuhkon ni Inang Samas Y. boru Saragi, kuria GKPS Rantau Laban, Resort Tebing Tinggi 1. Mambahen parpadanan i lobei-lobei ni anggota jemaat, Majelis Jemaat GKPS Rantau Laban, mangakuhon, humbani malas ni uhur nami na dua, do sihol marhajabuan ibagas goran ni Tuhan, domu hubani paraturan ni kuria pasal adat ni na marhajabuan i GKPS. Na mangaku do hanami marsihaholongan, sadokah manggoluh hanami rumbang, janah na so bulih sirang paima hamatean manirang hanami. Tebing Tinggi, tanggal 1 Mei 2021. Na marpadan: Goran Armando Mikael Saragi, ianan tubuh Kabanjahe, tubuh 28 Agustus 1991, tardidi 25 Desember 1991, manaksihon 28 Agustus 2011. Armando Mikael Saragi, goran dan tanda tangan. Dua, tunangan ni goran Amelia Oktrina boru Purba, ianan tubuh Tebing Tinggi, tubuh 01 Oktober 1995, tardidi 25 Desember 1995, manaksihon 16 Desember 2012. Siap. Ya, tanda tangan siap dulu. Dua. Ya, jadi roh ma nasiam na dua, humbani keluarga paranak, sonai pakon ni parboru. Ase hu lobeian ma nasiam. Lang adong be sangkap ni pasu-pasuon sidea na dua. Ase dear ma ipasu-pasu sidea domu hubani aturan ni kuria. Jadi tanda tangan ni nasiam ma homa ijon, Bapa L. Garingging ma parlobei. Iparrohkonsi ai Bapa J. Purba. Jadi, domma salosei, jadi boi ma ra nasiam undul, sonai orang tua pakon ni nasiam na marpadan. Ya, jadi hu lobei on sebagai saksi, ai ma Samas P.J. Damanik, pakon ni Sintua K. Damanik. Dua, dua, dua. Jadi, bani sadari on domma salosei saksi-saksi manandatangani. Terima kasih ma bani nasiam saksi-saksi nongkan ai, saksi humbani pihak gereja GKPS Rantau Laban, ai ma Sintua K. Damanik, pakon ni Siamas T.J. boru Damanik. Ijon, idah hita ijon paradaton ni sidea, ai ma na laho marhajabuan, ai ma parlobei paradaton ijon, ai ma sakaleng boras banggal ni 150.000 rupiah. Hu kas resort 25.000 rupiah, hu parhorja ni kuria 25.000 rupiah, hu seksi sikolah minggu 25.000 rupiah, hu seksi pemuda 25.000 rupiah, hu seksi wanita 25.000 rupiah, hu seksi bapa 25.000 rupiah, persembahan perpuluhan, persembahan bulanan, ai ma 100.000 rupiah, jadi tumpu ma haganupan 400.000 rupiah. Jadi, bani sadari on, domma manandatangani kedua belah pihak. Jadi, ijon, nongkan ai, pengantar jemaat Sintua S. Purba, nongkan ai domma ijon ibaen daftarhon, jadi tebing tinggi, tingting sadari ari pertama tanggal 9 Mei 2021. Tingting na paduahon, ai ma tanggal 6 Mei 2021, tanggal 16, ayo kan? Tanggal 16 Mei 2021, ipasu-pasu tanggal 21 Mei 2021, marianan i GKPS Kabanjahe Kota. Masuk pukul 9 WIB. Nai ma tingting banta bani padalan on. Indah hatimu dan besar kuasamu, bangkitkan dan kuatkan imanku. Bahagia selalu akan kulalui seiring berkat. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibere Ham panorang na jenges bennami bani siang ni ari on, janah pakeian nami on gabe panorang, laho mangadolkon parpadanan marhajabuan humbani anak pakon boru ni kuriaM. Domma marpadan sidea Tuhan i lobeiMu, elek-elek nami hu Bamu, ase Ham ma na mampargogohi sidea, ase boi tongon-tongon sidea Tuhan manramotkon parpadanan ni sidea in, ronsi ujung ni pardalanan ni goluh ni sidea. Age marhiteihon ni hata hagoluhan na iondoskon hanami on, ai marpasu-pasu Ham, ase on gabe panotap hubani sidea, laho tongon-tongon setia bani parpadanan. Tarima kasih Bapa. Ibagas Jesus jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Shalom. Horas ma hubani nasiam haganupan parboru. Ijon parboru, ijon do tene. Ijon na ramei, ijon na ramei. Horas bani parboru. Nasiam tong seragam nasiam mending. Horas bani paranak. Horas. Masih makan do paranak. Abe sidea do pada hang Kabanjahe, hun Nagori Dolok, hun Parapat Luan. Alai bahasa ijon tadi hanami pakai Dolok, hun Parapat Luan. Horas ma hubani nasiam haganupan. Jadi ari banta haganupan bani acara malas ni uhur bani panorang sadari on, khususni hubani nasiam na dua, Amelia pakon Armando, na dob marpadan i lobei ni Tuhan, marpadan i lobei ni kuria, i lobei-lobei ni keluarga. On ma hata ni Tuhan na iondoskon nami hubani nasiam, songon banta haganupan, na patotapkon parpadanan nasiam ai. Ai ma na dob isuratkon hanami bani tata ibadahta, ai ma bani 5 Musa 29 ayat 9 nini songon on. Antong ramotkon nasiam ma hata parpadanan in, anjaha horjahon nasiam ma in, ase maruntung nasiam bani ganup sihorjahonon nasiam. Iterjemahkon ai bani Alkitabta bani bahasa Indonesia. Sebab itu, lakukanlah perkataan perjanjian ini dengan setia, supaya kamu beruntung dalam segala hal yang kamu lakukan. Amin. Ai ma hata Naibata. Bani nasiam na dua, agak tebak jon lah do bani nasiam. Banta ganupan, bani panorang sadari on, hanami malas tumang uhur nami. Mase, na pertama halani rame tumang hita na hadir bani panorang on. Na pangahap nami lambin marhasadaon ibagas mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan in. Kebersamaan itu menjadi lebih indah di dalam Tuhan. Pakku ma sidea, rupakon pendeta, marbaju-baju coklat. Malas ni uhur ma hita ganupan, sauhur sapikiran ma hita bani horja na madear. Marhiteihon ni ai ma homa sihuthon nami hubani nasiam na dua, hubani Amelia pakon si Armando. Pertama, bani parpadanan on domma tanda tangan ni ham perjanjian ai. Ya. Janah marhiteihon ni ai age humbani nami pendeta, humbani keluarga, humbani kuria, selamat ma hubani nasiam. Bani na dob marpadan bani panorang sadari on. Artini hanami laho hatahon bahwa saudara sedang menyiapkan diri secara sungguh-sungguh untuk membentuk sebuah keluarga. Halani tanda tangan ni ham ai naknai ai ma perjanjian i lobei ni Tuhan. Janah perjanjian na pernah hatahon bahwa nasiam setia, lang anjai marsirang, ulang halani hamatean. Hah? Ai ma naknai janji nasiam ai, lobei ni pendeta, lobei ni Bapak Porhanger. Setia das hubani ujung ni pardalanan. Janah marpardomuan hujai ma iangkat hanami teks on. Ase mengingatkon nasiam, sonaha boi tetap setia. Janah aha pengaruh ni anggo setia nasiam, janah aha pengaruh ni anggo lang setia bani parpadanan ai. Ai ma hata ni Tuhan naknai humbani 5 Musa ayat 9 ai humbani bindu 29. Halani teks ambilanta on hubani Amelia pakon Armando ronsi banta haganupan, on ma sanggah panorang bangsa Israel domma melewati pardalanan na ganjang. Kaluar sidea hun tanoh Masir, melewati suka dan duka dalam perjalanan kehidupan di padang pasir. Janah bani panorang ai ma homa sidea marpadan bani Tuhan Naibata, mereka akan setia menjadi umat Tuhan, dan Tuhan akan menjadi pemimpin bani goluh ni sidea, tanda tangan sidea perjanjian ai marhiteihon ni Taurat i Sinai. Mereka sudah berjanji. Dan akhirni bani 5 Musa on, mereka akan masuk ke tanah perjanjian. Mereka akan masuk dalam kehidupan na baru. Selama on kehidupan ni sidea ai ma kehidupan na i tanoh na keras, tanoh na dorging-dorging, padang pasir, dan mereka akan melangkah masuk dalam kehidupan baru ke tanah perjanjian, na ihatahon bani Bibelta adalah tanah yang berlimpah susu dan madunya. Artini ai, bani kehidupan na baru, kehidupan na jenges, kehidupan na terberkati. Musa hubani bangsa Israel ketika mereka akan memasuki kehidupan baru. Janah on ma homa na iangkat hanami hubani nasiam, khususni hubani Amelia pakon Armando. Selama on nasiam menjalani kehidupan, ya, suka duka perjalanan kehidupan, jalani sendiri, mungkin bersama dengan orang tua, tetapi belum dengan seseorang yang bisa berbagi suka dan duka dalam seluruh perjalanan hidup. Tapi bapa orang saudara, nasiam domma marpadan, sudah berjanji satu dengan lain untuk saling mengasihi dalam suka, dalam duka, dalam situasi manis, dalam situasi pahit, dalam situasi sehat, dalam situasi sakit. Kan ai, kan? Kan ai, Armando? Kalau kita sanggah panorang, ya, sehat-sehat, haganup, isayangi ham, kan? Sanggah songon na kurang pe pangahapni, tambah sayang do ham, kan? Ai do, apa sih? Botoh ham pas sonai ge manjawab ia ge. Ya, lagi tangan. Marpadan dengan orang sekali. Diingatkan oleh kebenaran firman Tuhan. Nina nai, hari ini saudara melangkah masuk dalam kehidupan baru. Dari hidup sendiri menjadi hidup berdua. Dari selama ini uang sendiri menjadi uang bersama. Selama ini pikiran sendiri menjadi pikiran bersama. Masalah sendiri menjadi masalah bersama. Hari ini menjadi langkah pertama. Dan firman Tuhan mengingatkan kepada saudara berdua ketika memasuki kehidupan yang baru, kehidupan yang indah dalam kehidupan keluarga, yang dimulai dengan parpadanan marhajabuan on, maka firman Tuhan, setialah pada setia pada janjimu pada hari ini. Piga na janjimu? Tuh, kan? Tapi na tolu on, domma menyangkut hubani ukur, pikiran, menyangkut tindakan dalam kehidupan. Melihat, tapi Tuhan melihat kesungguhan ketika engkau berjanji di hadapan Tuhan pada hari ini. Dan indahnya firman Tuhan, kepada siang ini. Jika saudara setia pada parpadanan pada hari ini, pada perjanjian ini, maka firman Tuhan sudah memberikan janji yang indah kepada saudara berdua. Dan janji Tuhan mengatakan, kamu akan beruntung. Maruntung. Orang yang setia kepada Tuhan, meskipun dalam kehidupan dia mengalami suka dan duka, tapi ketika setia kepada Tuhan, hidupnya akan selalu semakin diberkati oleh Tuhan. Demikian juga keluarga ini. Ulang pitah ietong hita menyangkut berkat-berkat na beruntung on secara jasmani. Jadi, Pendeta, anggo berarti au setia bani Tuhan, roh bayakni ma au. Jangan semua dihitung secara materi. Ya. Oke, kita juga yakin Tuhan bisa memberikan berkat-berkat secara materi. Tapi yang lebih utama ai ma, na sihol disebut bani teks 9 ta on adalah kehidupan yang dipenuhi dengan damai sejahtera Tuhan, yang kadang tidak bisa dihitung secara materi. Ibagas pargoluhan ni goluhmu, tiba-tiba adong hasoman na mendukung manopang ham, itu luar biasa. Kesepian dalam hidup ini adalah ketika kita berjalan dan kita merasakan tidak ada seseorang pun yang peduli kepada kita. Boi terjadi ge, lungunan di tempat na rame. Ai kesepian, Pak. Tapi ketika kita memiliki seseorang, satu hati, satu pikiran, silakan saja perjalanan hidup suka dan duka, karena aku akan selalu memiliki seorang pendamping yang setia, yang mendoakan, yang menopang perjalanan hidup. Dan jika saudara menjalani hidup seperti itu, maka firman Tuhan mengatakan, hidupmu akan semakin beruntung, semakin diberkati oleh Tuhan. Jolom ham ma da, Armando da, Amelia, Atap ija pe holi nasiam marianan, atap i Teningon, atap i Kabanjahe, atap ija pe tempat parhorjanan nuai, kesepakatan saudara berdua, peganglah kebenaran firman Tuhan. Bapa inang hita haganupan, na gabe bentuk syukurta bani parpadan ni sidea, sihol patupuhon hita ma galanganta, marhite mandoding hita Haleluya nomor 448 ayat 1. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na tarsulung. Tarima kasih ma Bamu, domma saud marpadan sihol marhajabuan sidea on i lobei-Mu, Amelia Oktrina Purba Situmorang, pakon Armando Mikael Saragih Garingging. Tarima kasih Tuhan, halani iahapkon hanami do parmudu-mudu-Mu bani goluh nami, age bani ibadah nami bani panorang sadari on. Tanda ni tarima kasih nami hu Bamu, ijon ipatupu hanami do galangan nami hu Bamu. Goki anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase talup gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha gabe hasangapon bani goran-Mu. Jalo Ham ma hanami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Riap ma hita martonggo, bani tonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na gok i atas, idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan. Horas ma. Terima kasih ma ihatahon hanami bani harorohta haganupan. Hanami ijon humbani GKPS Rantau Laban, malas uhur nami hubani hita haganupan na roh on. Mase malas uhur nami, halani hita on haganupan memenuhi protokol kesehatan. Ai do malas ni uhur nami. Anggo sompat ma lang marmasker, dong holi na roh ijon iperiksa hita, anggo hita seng na botoh naha be. Jadi tarima kasih ma hubani harorohta haganupan, malas uhur ni pihak paranak, sonai age pihak parboru. Jadi hubani ma lebe umpasa hubani nasiam, ai ma sonon nini, habang ma nini anduhur, habang marhear-hear. Haganupan do hita marmalas ni uhur, ari dong ma salosei acaranta on ibagas na madear. Ai ma tongon. Ya, nai do balos ni, ulang lang dong marbalos homa, sintu ma, halani umpasa do. Jadi, tarima kasih ma ihatahon hanami hubani Bapa Pandita na dob mambaen jenges acaranta on bani sadari on. Jadi, seng pala ganjang-ganjang au marsahap, halani malas ni uhur nami bani sadari on. Ya, on ma GKPS Rantau Laban. Terima kasih ma. Tempat-Ku berlindung. mardalan jenges acara parpadanan ni anak pakon boru ni kuria in. Tarpuji ma Tuhan. Tarima kasih ma hubani Bapa Pandita nami, age PMHJ ni gareja on, pakon haganup majelis jemaat na dob mapasirsirhon acara parpadanan ni boru nami na sainjenges ni. Jadi na matua, dokah dong pe nani, podas dong ni. Jadi paimahon do ai, dong nasi markoor, vokal grup ai ase terhibur hita on muse. Halani ai nini uhur nami hubani nasiam, rombongan-rombongan haganup, terlebih koor nongkan, hanami humbani parboru pitah mangkatahon tarima kasih do hansa. Sonai homa age hubani nasiam sibiak tondong nami haganupan. Tondong ni tondong nami, tondong bona, lang targorani hanami haganupan. Tarima kasih ma hubani nasiam tondong, na tongtong mangiring-iring hanami age bani parpadanan ni panogolan nasiam on. Sonai age hubani sibiak sanina, boru, tarlobih jemaat GKPS Rantau Laban on. Tarlobih age hubani nasiam rombongan no Kabanjahe, au hugoran Kabanjahe. Tapi halani dong pe goran wakil paroki on nongkan, dong do na hu pandita pe goran, dong do na hu Dolok, dong do Parapat Luan, dong do homa hu Siantar huida. Tarima kasih ma bani nasiam. Tapi parboruon nami tene. Andohar ma marhitehon ni na ipungkah ibagas na jenges parpadanan ni calon hela nami on pakon boru nami on, calon parumaen nasiam on. On ma mamungkahi na madear torus hubani acara na mangihut das hubani parrumah tanggaon sidea. Dob salosei acara hu gareja on, riap monor ma hita hu rumah nami. Ai ma i Jalan M Yakob, Komplek BP 7. Ijai ma hita mangan indahan na malas pakon minum bah malas. Sekaligus ma ijai homa patampe parsahapan ni boru pakon calon hela nami holi. Ase riap ma hita hujai, Bapa Inang, ase boi hita marsipodah-podahan, ase boi gabe malas ni uhur age horjanta ibagas sadari on. Nai ma hata nami ibagas na pondok, tarima kasih ma hubanta, ondoskon nami ma hubani lawei. Ya, terima kasih atas kesempatan homa na ibere nami. Parlobei hanami mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan, halani ibere do kesempatan hubani hita, kesehatan, hasadaon, boi mardalan acara parpadanan na mapansing bani siang ni ari on. Terima kasih hubani Bapak Pendeta, sonai age PHMJ na dong i gereja on, sonai haganup majelis jemaat na dob pasirsirhon ianan, na dob marloja-loja nasiam boi terjadi acara on ibagas hadear. Terima kasih homa hubani tondong nami na hadir di panorang on, sonai age rombongan hun Desa Nawaluh, na sirsir nasiam mengikuti acara on ibagas na damei. Terlebih terima kasih hubani tondong nami, tondong Sibonrong Group, on tondong, tondong aha ma hatahon, tondong hu atas ma on, tondong ni hanami. Terima kasih nami. Jadi terima kasih homa hubani ontangan ni parboru, halani rumah ni parboru do hita tongkin nari na laho marurup mangan, janah na laho mambaen parrumah parsahapan nini. Nah, jadi sai ma holi hita marsipodah-podahan, sai Tuhan ma tongon ramoti hita. Ase bani parbualanta nari damei na humbani Tuhan ma tongon hubani hita, janah sura-sura ni Tuhan ma tongon na terjadi. Ai ma ni uhur hata na pondok, kurang ni minta maaf, terima kasih, Pak. Horas banta haganupan. Horas. Hah? Ini nasiam jongjong. Ya. Jadi nunggu si Bagas nari, situasi kondisi tempat, tading ma orang tua, bendahara, pakon boru jabu, lain-lain i luar. Mangutusi sanina nari Bagas. Bau. Boi bersalah do baru darat. Masa boleh, ya, na dulu pun negeri ini mau nolong halak das ni, padahal 120 kalak kita. Sabar, sabar. Lemah, roh, lemah. Dua baik kamu, John. Pertanyaan aku depan. Terus, sudah, sudah, sudah. Air putih. Ada sih, Kak. Ya. Banta cuaca na jenges, pajumpah hita bagas jorgit, sehat hanami, keluarga Garingging na roh hu Kabanjahe, manjumpai nasiam, janah sehat homa nasiam. Ai ma tadi demper sise nami, terima kasih ma. Iya, terima kasih ma, bani nasiam, mangkela nami, no. Terus, hujai lobei ra, sanina lobei. Kataon, di mana langit dijunjung, di situ bumi kupijak. Lain lubuk, lain ikan, lain daerah, lain carani. Jadi, ase ajari siam hanami. Terima kasih ma. Terima kasih ma, mangkela nami. Pasti. Parboru John, dipadas hanami depan buka sahap, ase ibuka parsahapanta. Rencana pakon tujuan nami na roh, jalo siam ma ibagas malas ni uhur. Jadi manungkun ma hanami bere sama suhut on sihol na ipadaskon depan panungkunan podah na itopot nasiam, huja do hanami roh. Oh. Alo. Boleh laho nami John, tapi salah. Terima kasih ma. Huja do. Pas lai. Anggo dia panungkunan pada siam ma hubani siganjangan on. Nah. Anak boru sanina, oke. Iya, jadi halani ham do nini hasuhuton na songon panungkunan, mangajar-ajari caranta boru sadari on, on ma panungkunan nami, banimu, naha nimu, nini nami, jalo ham ma ibagas malas ni uhur. Iya, terima kasih ma. Paima marbalos hanami tene. Hubanta na marsanina, age pe domma hujalo John depan panungkunan. Dos riata ise do hita mambalos, atap adong sungkun-sungkun ni parboruonta marga Garingging na roh bani panorang on. Ni uhur nami lang pe sungkunan na hela ni, sungkun nami di panungkunan hubamu. Jadi ya, tak nami sungkun-sungkun sadia, dear mambalos ya. Iya, tarima kasih ma anggo sonai hubani sanina nami haganupan. Sonai do homa age hubani nasiam sibiak tondong nami. Sidauruk tondong pamupus, Sidauruk tondong jabu, Sumbayak tondong bona, Silalahi tondong ni tondong nami. Halani ai ni uhur nami, domma ijalo hanami John, tong do hanami marsipodah-podahan hita tene. Nah, lanjuton hita ma, iya, nami. Nai pe ni uhur nami, tong do marsungkun lobei hanami ale domma i John, sonaha, na dob tiba andar do nasiam on. Jadi tarima kasih, ame nongkan iaton hanami, ajari ham hanami, ai do siben hanami tempat panungkuni, nami bamu ningon ai iaton hanami, lain lubuk lain ikan ni, lain daerah lain carani, ham ma naha nimu nini nami. Nai ma, anggo sonai do malas uhur tene. Tontu halani adong do simada talu ni huta nami on, padas nasiam ma lobei, Bontas Talun na. Iya, Bontas Talun na se muna ima kota Tebing Tinggi. On ma depan santabi nami, jalo hamu ma ibagas malas ni uhur. Terima kasih ma. Jalo hamu ma. Lang parjolo i humbani huta. Aruntas hamu. Dob konsi ai tontu runtas dingding ma. Runtas dingding, sahalak ni tulang. Udah anaknya boru on. Domma anjin roh ai. Iya. Ija do? Anaknya boru. Anaknya boru. Oke. Iya, lanjut ma lah ni uhurmu. Iya. Marga Garingging. Halani ai aha do hata ni demban nasiam? Terima kasih. Terima kasih ma malas uhur nami, sungkun-sungkun nasiam. Marhitei ni padan nami demban paradaton, marhiteihon ni sura-sura ni anak nami. Na sapakon pajumpah pakon ni boru ni tondong nami, i tanoh parserahan i parantoan, saur sapanriah sidea na laho marrumah tangga, ai ma nongkan hita udurhon ni jabu ni Tuhan, bani parpadanan sidea i lobei-lobei ni naposo ni Bapa Pandita. Laos ija do ase roh humbani nami sorang tua ni, ai ma na igoran laho manungkun utang adat. Ai do lapatan ni parroh nami, tarima kasih ma. Tarima kasih ma. Malas uhur na do tongon, marbanggal anak magodang anak sihol ma pongpon, marbanggal boru sihol ma pajabuon. Halani ai ni uhur nami. Malas do uhur nami hubani nasiam, roh nasiam marga Garingging laho mangalop hiou na so ra boru. Iya. Tapi ai pe mangkela nami ase ulang lepak mamungkah. Iya. Ise ma goran ninna sihol alopon nasiam ai? Amelia Oktrina boru Purba Sigomonrong. Oh, ai do ke. Berarti sada tongon. Karena boru Sigomonrong cantik-cantik semua, nanti cantik-cantik do ke. Halani ai anggo sonai do hubani nasiam.